Kardon pini karbiang long life prime tama birta long pen neli sang pijer bon killing pi le pen nonarjik tha birtang ton pen. Borjan constituency angkang Rongplimplam ahavar Kania Kathar arong longle alamki keklang. Kedam tang surihini raket thomaning kan karbi kukiaron ahut rong pen benangsi manjadung an kacepat chonga boha donang koklo. Bonta noning kan crazy kepling therapy longle hem photum ametha longle phelang along an kachhumri dam japhan hemrit chikim damno. Bonta nona banke Kania Kathar along le ahem phu vegatum ke do ke thaga hema banke prepaid si along le kalipinatum si kachirai japhan bor ilo. Ahok peralama banke komat ne pang thek the bangpu inut sonju phang chophan ke do analong le ta kachujor pi dera jok nona banke alamki klang thuroklo. Kania Kathar labangso arong lage rong barim lo labangso rong alang tum chobuchi si 2003 aning kan 2003 aning kan la kukiaron kedo penajok alang tum dak rong pen benang kok lo amasi alang tum ha manja adung an alang tum chapachong namnang kok lo relief camp lo lasi alang tum non bangke dak sarkar pen non bangke lapul toward me mesen nang pilo non bangke awar saidolo lauso pen apor non bangke alang nitum haladak manja adung lom alang nitum kido bangke manege amena pu hemviti a farman alang tum halabang swadim dubom lo lapen ke penaan nitum ke long lepen list bahara dosi alang nitum dubom lo non bangke amena rong abarim kaciwang ahut alang nitum non bangke dak kido pathir bu pulo amatsi labangso kebang pupulo amasi alang nitum apige labang so along le abang ke lamki apige nang klang thurok lo bang so long le lamki ke klang along kumat ne kes e klem bang pu anantiro na hinpen Kania Kathar rong asaraphan ke ther ke hapon alam theseta mi klang pon lo lasila buson pulote anantiro na bangke kes elong du dedaksi kimi kusi rat pen injepo niligi pugang tung bang kaladak jungjung karbilo charli asong amen pen ahok lone kalin lone juntula anon teron pamulit sonson pu bangala ke karbilo charli asong pulong bangala bangke dodet se akemi ba chikrong kredet se akemi alang li phandame alang li tame jungjung lason karbilo charli asong amen ke en bange en edet se kemi akko lahai akam long bangke lo charli asong phandame lahai odlang nu atha pini along bangke pati pon pedet se kemi lasi nonson ke ning duklo nilitum la borjan angkang nami borjan ahavar nami lason ilitum karbihian si karbihian o chingkha bangala bangke akimi sakang thek bangke klang te delo bangso long le alamki ke klang adima klong along an pini Democratic Peoples and Organization Alliance atu humridam bangso hut Democratic Peoples and Organization Alliance alamjai sarpo Ranjit Kramsa kaningjeke Kania Kathar rong ame karatum ahemarit ki pridama bangpu sonju phangchu kachuklem chokche piglo athelang li law and order aron karkan lo dang nang humri ban theklong lo right doner ke ba hem ke somju phangchu alang lisi phalang bilap pusi alang litum na thanon lo bangso hem eme jangre hem bandang lok hem cher hem plak bandang lok hem tun kado kaweta phalang no bilap abotsi alang li lasoke claim authority komat logipi laken law pan isi dan do jini asi law ari deng en ben lason ke claim abang ko pan ke dake besar nahi alang li paning sai nahi sunai tum ikyo ya song hin pen alang li tum nilitum sarkar pan nilitum teman lo kadu kawe doner ke ba hem ki priponang bong hem tun hem chet la pen himejang re hem tun sedami pripipon etlo dilai pen bijoy rong pi karbiang long life